Chérie. Chérie. Oui. What? Foi. Shene kwenda kwa isuku nje kwenda kwa isuku ngezo mbona Nachichona ivyo naco bitwaye ariko ndakubaza je nako ndiyumvira ku bintu bijanye n'ujya mu tipe urabona ahantu hose tuba turi abaturi inyuma uravyumva ahantu hose nshira ikirenge nawe ashiraho ikindi bisigura yuko ujya mu tipe arafise ukuntu arimo araronka amakuru ahantu hose tuje yamadukurikirana sivyo ukuranyumva uburenda cyane kumenya ujya mu tipe amakuru yanje nawe yoba yakura urabitse cyaho ahantu hose tugenda tuba turi kumwe umwanya wose tuba turi kumwe jene n'ibyo bintu usashira jene n'ibintu ngo umuntu azava twica no kuwe bazigene ko ndimvira ko amakamera iryambwa yoba barashize hariya cyangwa gafata amajwi aguma nyumviriza nkwega mu bwonko ahantu hose nigiriye ankurikirana yibaza ngo nari bagiye kwica jewe generale rupfu umva ndakubwira ikintu kimwe ntegerezwa kumenya aho amakuru yose yakura kandi ikindi naco n'uwamutumye ndibaza ntiyamusobanuriye neza uwo ndiwe jewe ntiyamusobanuriye gusa ico novuga coco nico nzi coco ntazomenya aho anakura ayo makuru ntazomenya umuntu yamutumye kungendanira jewe generali upfu ca azopfurupfuru bindaki azopfurupfuru Gazapa twica n'undi musa bitegeye murashuje nzotwica umubiri wose n'intuguta habaye ikivuye niko njye ni sportif nakunda kira sport page nk'utakijya gitingo munyene nimenyereza kuko ego rugamba ni rurahi cyakuma tugira imimenyerezo okay aho ni byiza amashini Jennifer kibazo muri runo nubwo mwampaye indaro Jenda wana umengo nzahasiga gato kurabona kuri urya munsi twagidesha nuko twari tumeze twatumewe nabi kandi cyane byanye naco yoba yarabivuze ntabwo yoba yariketse akabwira ati yoba yarabikoze cyane isuye my baby don't worry ntugira ikibazo siko twebwe umwasi wacu twikeka kandi ufite kubwo umwasi umwe gusa ni CHEVAL ariko ibintu byabaye byatuye amakenga ariko ntitwabibandanye cyane gose kuko turiko tubibaza none icyabitumye ninde umuntu CHEVAL wo karakoresha nga mu rugo ninde ariko ndabiravye dani na kintu kirekire avuga ko twebwe na kintu kirekire turabyumvira ko bisigura yuko turacyabiraba ariko nta muntu umwe twikeka ariko shema cyangwa ndabiraba ukuntu bimeze urya munsi twarishana usibye dani n'amasaka gusa cyane nabonye bakarishana gusa je ndikeka ko yoba ari munsi masaka baby umvita kubwira isi ndagusabye ibintu byo ngaha mu rugo turekane nabyo twe twibandanyiriza ubuzima bw'iwacu dukundane wumva ushaka umamagare numva ndagushaka tuyirire ubuzima man live sawa akana keza nandeke kuta njye ukatsi si
sinzi nanjye bashaka kumanya yose kumanya bari cyumbatse mbatenda kwishuri amamana nyabukazi sivyo kandi ukoresha umwanya urabona sheri je nawe ari twaramanze umwe naho tutarabishira hanze abantu benshi babimenye ariko nashaka ndakubaza wowe ufise amadiri nyabaki ukora umenga hari abantu bakwirukako umenga hari abantu wirukako umenga hari abantu umenga sinzi mufitaniye ibibazo byinshi je no mpamvu n'ubwo usiga ngaha sigara numva umenga sinekanye mfise ubwoba je mura ndavyumva siko nivyumvikana je nawe ukawukora ibintu ntazi ivyo bintu byumva bibaho vrema reka bidushika umunsi umwe uze ngaho usanga je banyishe ntazi n'ikintu na kimwe ntazi n'abaje ngaha kumica ntabazi ntazi niyo bazanaye eregize kanga mbatse ico kibazo rigize kangahe umbaza ico kibazo kubaza kenshi kugira aranje menye ivyo ukora nta musi ndakwishura ariko ntazirambwiye ivyo nkora barenda kugira ikintu kimwe wa mugore sivyo burya umugore w'ubwenge yubaha umugabo uko kunshira kw'isoni uza kumbaza ivyo nkora ukuranyuma ubwa mbere narakwihanikije ntabwo ati wewe ntuzonyinjire mu buzima bwo kumbaza icyo nkora sivyo wasanze guzuye urajya ukaryama hari ico ubuze hari umuntu haza gufata mu kaniko kunyinjira rero mu buzima uguma umbaza ivyo nkora ivyo ngenda gukora nzinduka misi yose mu gitondo ngenda umuntu w'umugabo ni nk'umusirikare agwa ku rugamba agenda guhiga irasiyo agataha atahanye irasiyo kandi ntashe ntazanye irasiyo ndazi ko ivyo navyo twobiva kuri ivyo rero nimba uzi ko ufise akandi kazi uriko urakora gatandukanye no kuba umugore wanje jewe uzomenya uriko uranyuma uzomenya neza ico nkora nimba ari uwagutumye naho ubimbwire hakiri kare ndanabikubwiye ndanakwihanikiza n'ubundi munsi usubiye kumbaza ico kibazo sha beho ndakubaza umunsi twari tugiye iwanyu urabona ko twagarukiye mu nzira kuva ujya munsi niho usubiye kumbaza na rimwe ikibazo cyo gusubira muhira iwanyu ndagiye nyuma y'iminota 30 ca ngaruka tugenda iwanyu Bora muswati masaka ndagusabye sha ndakubohora ega wowe udutekera neza kandi uri umuntu mwiza ndagusabye umbwize ukuri ninde yagutumye bijya bintu nakwiyesime none ngo yesime ndiko ndarenganywa yesime nukugira umaraza niko ndarenganywa ngo ijambo ndarenganywa niko ntashaka kumva mu matwi yiwanje masaka masaka ndagusabye umbwize ukuri fukama ndagusabye umbwize ukuri ngira umuntu mwakoranye bijya bintu uramuvugana mvuga no musi uravuga utegerezwa kuvuga cyangwa urapfa nta kimwe yo
ngize ukuri ndakunywesha ngize ukuri sha ngize ukuri ndakunze ngize ukuri nabyo vuga ndakwigirako nikutegereza gupfura mu tubwire masaka muswati ndamwica ndakwica nuvuga no musa tegeza gupfa masaka byakunda uyu munsi utegerezwa gupfa byanga wishe abantu batandatu imana ikinge wanjye dani ndimubwira ndani cyane se mu rukira nabyo gusa mu burenganzira nk'umwanzi dani imana yarakinze ngurusha dani Masaka twarusha dani ngurusha tumuhohoshe basi atubwire Masaka uri bukumubano wari ufitaniye mwiza n'abantu bantu mbere yuko dukorera ikosa ndabyibuka ndiko ndarengana n'ukuri ndababarira okay esti amuswati ibyo tuzi ni bike gusumba ibyinyegeje mwawe mu rugo ngombye kuvuga ibyihishe muri runo rugo ni byinshi cyane gusumba ibyo tuzi n'ibyo turiko turagwanira ndazi ntimushobora kuntahura kuri uyu mwanya ariko iminsi irikiraza muzontahura kuko je nta kintu nkorera ubusa kandi mwibuka twihaye intumbero yo kurwana urugamba rw'ubwenge gusumba inguvu nyinshi iminsi ngaha tumumaranye Masaka narabarekuriye naco mutamukozeho uyu munsi mumubohore Masaka kandi abandanye n'akazi kiwe tubane nk'uko twahora tubana namuhaye imbabazi abeho nk'uko yarasanzwe abayeho abandanye akazi nk'uko yarasanzwe agakora urakoze hama nawe ucunge ibyo usanzwe ukora je ntacyo nkorera ubusa mu buzima esti mubohore esti ne mubohore oya Danive wana kugira idefu ufise mu buzima nakubonye ni imwe na yindi wowe ufise umutima w'ikigongo ufise umutima niyo mpamvu bakubwira ati ikigongo cyinshi gituma wijajara ibintu byose byo bikayangara wayi umuntu nk'uyu yaswe kunyica jewe Dani ndumuvukanyi wawe akadushiramo uburozi iyo uri hajye no warapfuye Dani oya n'umutima nabira cyase nukwemeye Dani nukuri kwimana wararozwe kandi wo muntu yakuroze ntiyakarabye wayo vuga muri cyane muzima utumurekure nimba kumi wafeke uramugenda murekure yarare ku none uyu nawe tumurekure kubera iki ndemo kuroze nyakarabye ndabisubiyemo wakuroze nyakarabye kwijajara kwa cyane n'ikigongo cya cyane nicyo cyatumye abasoda igihugu bagifata kina byo nukwemera esti iki kigongwe uri kurita ko ari kibi kuko ndagihaye Masaka nico cyabaye cyiza igihe nakikubwirira muri cyagiye nk'uko ndasigura ibyo wari wakoze uravyibuka cyabaye cyiza kuri wowe ko nakiguhaye ariko kibaye kibi kuri Masaka kubera ndakimuhaye
ikindi gihe jewe ubonye mpoze ikintu cyangwa ukumva ndavuze ikintu uzumenye ko mfise impamvu sinzosubire kuvuga ikintu mu bipingi ahubwo uzumpamagare twicarana umbaze impamvu uri poze hano gukoresha akanyana nkunda gusumba uko nikunda nta nubwo nanjye ndagukunda gusumba uko wikunda nta n'umuntu akunda umuntu gusumba uko wenyine aba yikunda swati mbanye na esitime imyaka myinshi ibi bigongo muriko murita ko vyarozwe ko narozwe ibyo nakoresheje mu kubababarira namwe ibyo wankoreye bingana gute n'umunsi turi kumwe iyo kitari iki kigongo muriko murita kizonkwegera tuba turi kumwe jewe nawe mu buhore Masaka muswati mu buhore swati agarahari Yesti shaka ubuhore Masaka wonyene umukore niyo shati umujane hari inyuma kuvuga menshi siko kwiyamara kabisa. ibohore ngana Yesti mu buhore urakoze ukumuriko murarabana na Masaka ubunyene niko twarabana jewe nawe kera ariko turabana jize umunsi izi mpuwe uri kuravuga mfise zizomperamo urabe nize zimperere nko kuri wowe nyene subiyemo umunsi ikigongo kizomperamo ucunge neza muvyo urimo nikize gihave giherera kuri wowe nyene umuntu yumva akeneye kubana na jewe nabi sinkene ko musubira kumutoreza Masaka mumurika abandanya akazi kiwe Namenyeza kugwana kaza batanagira ikigongo ashina mikore kare Grafere urabesha ntukazira yagarutse Mamagariye muri bya bindi byiwa Jesse nunakuramutsa mbere ubu kweri wo uragongoye neza mu mutwe ukacyuza nyene ukaramukanya neza atane so nufise iyi misi yose utaboneka muhira natwebwe turabasaza bawe turagenda ariko mama twamubwiye aho tugiye wewe rero dushike ngaho umuvyeyi naza ahuri natwebwe basaza bawe ntituzahuri ukacyuza nyene imisi nimba ari 9 nimba ari 10 irenga hanyuma ukacyuza nyene ngo yambo
Nibikiga mwabahungu. Nimureke gukariraho nk'umunyu. Mwe nimushobora kuba hano yo mushitsi. Nimureke nimutuze. Mama ari ibintu bidakunda. Oya, ibi bidakunda turabishobora, turabisobanura. Turabishira ku murongo ntacyo. Emwe abana bobo, mukare reka. Oya turamukosora kabisa. Reka. Hamwe no mutega. Tuza. Natuje. Bazanire ni hagatebe baruhuke. Natuje wambye nu. Eka nimwubahe. Mubahe nibo bari kumwe. Haha abana bobo bega. Byarabago. Egome, ivyo ndavyumvise. Nabasazawe turavyumvise. Ariko umenye neza yuko ingoki raramwishambika bugacicika intwari yacitse intwari. Kugenda utadusezeye. None wari mubiki abakobwa bo. Hari umukobwa ashobora kugenda akabara imisi 2, imisi 3, imisi 5 mugayinga. Afisa abavyeyi wowe abatagira icyamira. Abakobwa bubu. Emwe niho mwariye mu gutuko. Twebwe kera ivyo n'ivyari bihari. Egome mama wanje. Kuvuze ngo n'umufiance wawe. Mwaragize mariage. Canke ni musaza uratabara utubwiye. Canke mwaragize ubukwe. Hari n'inkwano, hari no kwimenyekanisha. Voilà. Ugateza imisi yose. Niho nivuga kwiri. Niho bavuga ko abakobwa bubu ba muri kino gihe. Mwarariye mu gutuko. Amanza tubwire kwanza Natubwire. Jesi ndavyumva. Nyarutse. Mvyeyi. Kino ca mbere ntanguye kugushimira ndanagusaba n'imbabazi. Kuko ayo makosa yose nje namuteye, nje namutwayemo, nje namukoreye ivyo bintu byose bidakogwa. Kuri jewe rero shimye gusaba imbabazi kuko naramenje. Kuko nakoze ibintu bitari mu mico y'ikirundi. Hama nahora nifuza yuko ikintu ca mbere coco nomenya umuryango wiwe, nkabona wo muvyeyi wiwe, abasaza biwe, muri rusange nkabona umuryango wose ko nanje naramaze kuba umuryango mu bandi. Namaze kuba umuryango nkanifuza nuko nyakira nyene mu bandi bana, ko namaze kuba mu bana naho nishizemo utanshizemo. Kubijanye n'ivyo by'ubukwe na mariage n'izindi manza nyene ziba mu bihe nk'ivyo, kuri je mbona ko atari kibazo kuko ivyo byose bitunganywa n'uburyo. Ubwo buryo nabwo bukaba buhari. Sinibaza rero yuko coba ikibazo kuri jewe. Cyambere coco nuko umaye kambabarira kuri ico kintu nakoze atari ciza. Hama ibisigaye navyo ndabona n'ahantu muba harabaye bari ico fise no ufasha no gifasha kuko twamaze kuba umwe, twamaze kuba umuryango umwe. Mama wumvise iyo atari kuyo muntu rero mama ugira urongo umukwe atari umukugwe. Okay, umviriza. Kugira ndabyizere sivyo? Kugira ndabyizere byo byavuze karukure. Avuze ngo n'ubugira office. Chorera dimire. Yachore ndabyizere. Nimureke mwabana nimureke. None umucoresha warende ntituranamuherekeza. Utangure gucoresha ibiki. Bane umva kufise bofre mwiza. Ayaga neza yitonda. Urakaza. Ahubwo rero umengo n'umupastor ariko uraganira nyine umengo n'umupastor nyene. Sanzwe uvuze ikintu
nk'uwabonekewe n'umuco w'Imana asanzwe n'umupasiteri ndi intumwa y'13 ndi umuntu yamenye Imana ni umuntu akorera Imana icyo gituma nciye nitanga mvuga ati reka ngende gusaba ikigongo umuvyeyi badushire mu muryango nk'abandi hama dukomeze gufashanya muri ubu buzima tubayemo. Asha aje musaza wiwe mukuru aho kabisa wewe tuzokorana bego sinari nakuramukije mukuru. Sawa rero naje kugenda byizera ibyo karabavuga byose sivyo izo dime namusabye natsi nta kibazo aranyakubona hari cabuze sawa wabonekewe Imana yatwibutse oya kandi mukuru Imana yatwibutse we jendi mukuru sinkaba abakobwa bigenza nk'ihene zo muci yego nyakubagwa aje ndashira mu ishapo mbere amarera muvyeyi yibaza tuzoba dusubira urakoze Imana ibahezagire oya genda gushikana imitwe y'inzuzi ndaje ndamuherekeze gushika amahoro emwe mwubake rugume muvyare muvyagize emwe tugiye kuvayo ingena agenda barenze imitwe y'inzuzi niba turazi ko jiwe atamefino ngira mu buzima urabona ko nakurekuye hajye waruri akugirira ikigongwe nkabuza estime na muswati kugukorera nabi no kubabaza impamvu nabikoze nashatse tuyage turi babiri atawugukubise atawukuriye n'umugwayi kugira ngo tugizanye kure kungiza ukuri kwawe kurashobora kuba umusana cyangwa imfashanyo kuri wowe umbwije ukuri aje wari yantumye n'uyu cyamenye ukuntu nironderana n'ujya mu so ndashaka kumenya ibintu bijanye n'uburozi abantu bafunguye ngaha muri inzu vyagenze gute utambesha umbwije ukuri nkamenya uwo muntu wowe uguma mu kazi ntacyo ndakubwira gusa je cyamenye ukuntu niruka n'uwo muntu aba yaraguhaye akazi shaka rero umbwije ukuri utambesha ko vyagenze wagutumye hama uje narakubabariye kumva uko nkeneye kuvuga sawa papa reka je nakubwiza uko nukuri je nta kintu no guhisha nta na kintu no kubwira ngo ndiko ndaguhisha kuko je ahantu wankunda ndahazi kugira shike mu muri no rugo ndace mu bintu byinshi ndaca mu bintu byinshi ndagira kintu cyose ndagikesha wewe kuko ni usigaye umuvyeyi wanje jewe meje guteka je nagatetse ndateka ndaheza cyafata inja ndazifata ndazishira ku meza kandi urazi yuko diwe nta munsi numwe nigera indira ku meza ndira mu gikoni je ikosa nobona nakoze nubona navuze ntubona nakubwiye nikosa rimwe nikuba naje guteka cyafata ndasimbira aho hanze mvuye hanze ngarutse cyasanga estime mbona bose munda nkumengo nyene barisha je mu majambo make isha ntaryonze sinzi gutanga uburozi hamona usepara mu ruko murana ndamweruka kamusina goma namuhore hariya niyo ndisho cyanyuma namwerukira kuko ndaje uje ntawe sindamuzi ngo niwaye nukuri dani je ukuri ndagusaba nakina kimwe nigeze mu ndakuba uri papa mugabo nta kintu na kimwe nigeze cyo ubwanje mu kuganga mu rugo bivanye n'ukuntu habaye nabo mubanye nabo uravye kumva atari wowe wabikoze nta n'umuntu uba wikeka ntacyo uba wiyumvira wibaza ko ubwo burozi bwaba bwaje buvanye nka yewe wiyumvira we kuri Jesse mugakimwe gusa nk'umunsi twamumenya cyangwa akamenyekana dani tevyo bamuri narabiho ukuri je nakusana badusho gufata inkoni zose nari nawuzi bakubita kuko je uburozi je sinovuga ati ngo bwavuya ngo bwaje je na muntu nikeka kuko je ndirangare bose nabonye bagwaye nabonye bose barisha bava ngo je nawe mugabo je sinomuntu atazishana ngo ni uyu cyangwa ngo ni uyu okay ivyo vyahetse rero kora akazi kawe ko wumva atakibazo ufise muri ivyo ntaco wakoze ntuzusubire guta injya ku meza abantu bataraheza gufungura ntuzusubire guta ibintu by'ivyo mu byo utabanye ko byakoze cyangwa bitakoze jiwo mu ndazi jibyi wanje ni byihuta ariko ndazi ko nzobumenya
wibandanya akazi kawe gakore neza utekane uzoguhotera hagati estimena muswati uzombwire gusa nawe witeho ibintu kandi uzuraraba mu byo urimo nabo muri kumwe icyo uzobona uzombwire icyo uzobona uzombwire nta kibazo